Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV toroftú añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu kessú zoruriya hotá loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Fottí ekzone video gán saiyóre faille share gorí diyo. Ar gom laiggé né hóraf laiggé yiáno nizottú hoitó mone óile hoile hoiyo. Te yiántu goto haliya lóti ekkán Facebook ot ikká tikká mazé duñredde ekkán foto dahá zar, ekkán duiyan. Iín hoçiyar, ki Mog koum, naki Rohingya koum, maiyafuain? Añí zeddúr buzí faijjí, ar tarár leká mozin, Mogor leká mozin, iín musolmanor maiyafuain, musolmanor morotfuain. Muslim Lumiyo hoiyóre leikké de dahá zar. Ar Sega Suror loiyóre yó ódode musolmanor maiyafuain ná lager. Onorá hondilla buzó? Beggún to Mog bagi ene nam asé de. Ham de beggún Rohingyar maiyafuain adde morotfuain. Tóile endilla óile añára keéngoríyore nizor freedom loiyúm, ar keéngoríyore azadi loiyúm, yián kessú onorá buzí farónne? Iín maiyafuain morotfuain, maiyafuain iín ekbaré gura guraiya. Sailé hoddá hoddá zaibói, guñça guñça fura hoddá hoddá zaibói, endilla gura gura aijjó. Toi endilla endilla maiyafuain Mogor fúañti zaiyóre sáat di goi farer Arkanor bútottún. Ehón añárar koumottú sáat itarar gín loite keén de? Itarare maribólla ehón añárattún Rohingyar maiyafuain no laibo. Añára Rohingyar mujahede to maiyafuain dekíle dhoraiyóre fissá zagói, Allar rahámot. Kiyólla? Añárar iín Allar oli holiyóre sói Rohingya koumor mujahed. Maiyafuaindór fúañti honókkan ham nogoríyore soledde, beçifuain faledde, éçe bútore uggúa koum asé de, Rohingya koum uggúa ezzat. Ar noóile hár ek zagar mazé, hár ekkán decór mazé maiyafuain morotfuain foicá hamar, maiyafuain morotfuain ódode saman odikar loiyóre ham gorer. Bangladecót uddúa, yían musolman rastro buli hoór, sadaran, yíanot uddúa maiyafuain morotfuain saman odikar. Maiyafuain diyó sóbabik ham horos goríyore foicá gorí hamai faribó. Morotfuain diyó sóbabik ham horos gorí tiañ foicá hamai faribó. Ze honókkan hamor mazé ódode maiyafuain diyó ham gorí faribó. Hókumotor sóori buli hoó, focáconor sóori buli hoó, ze ekká ham. Alla dile Bangladecór mazé ódode dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol asé, zai fare. Ítara ódode sóge dekér. Añárar koumottú keén de, añárar koumottú keén de, añárar koumottú maiyafuain asé de iín tháigaror nan só. Onorá Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor freedomolla, onorá maiyafuaindóre bou banai raikkó góror bútore, fongu banaiyóre, só, Mogor fúañti zaiyóre, hondilla cúndor gorí, ódode, íbar koumore, íbar bóinore, íbar báfore, íbar báiyore maribólla hondilla gorí, héppí héppí ham gorér. Añárar gín, añárar Rohingya koumottú no morotfuain ó no za, bála gún, foicála gún, cíkkot gún, no morotfuain ó no za, no maiyafuain ó no za. Úde ekkán ham goré. TikTok ot ai, Facebook ot ai, añára Rohingyalla ham gorír, Añára Ruáingalla ham gorí, añára cíkkata, añára endilla, maiyafuainde en goríbo, morotfuaindeyó en goríbo. Ziíne niki e hatgana ABC zane ítara. Ziín ABC to duré hotá, háta hólom átot loi no fare. Íin ehón dhoóñr dhoóñr bomú Arkanor zobinot. Dhor lagedde, ó Ruáinga koum ókkol, dhor lagedde ekkán honnán hoi faro nái. Agor agor ziín niki Bormar hókumote felain loiyóre hái felaiyé tonzim, zeén niki RSO-ttú hagos holome loi felaiyé, zeén niki Molana Sidik sáb taráre hái felaiyé, Bizafor taráre hái felaiyé, zeén niki Hasin Raza taráre hái felaiyé, zeén niki Furikkáre hái felaiyé, Furikká buli hoiyé de ítarare hái felaiyé, íin ódde mujahed. Mane, yá yó dhor lagedde ekkán, yá to ítara to mok mariyóre aiyér, añáráre to honó no marer aijjó. Mane, ó Ruáinga koum ókkol, cíkka to óiyo de ítara, maiyafuain bou banai raikkó de ítara, ítarare hoóidde. Dhor lagedde, ódode Mogor gulami goríba malla de Mog Bormar. Zaiyóre Mog hótom gorogói, Bormare hótom gorogói. Bormattú añárar hók loogói. Góror mazé bou boni táile noóibo. Mastor boni boi táile noóibo. Moloi boni boi táile noóibo. Kemot, kemot mar hodin tákiba bazi ókkol. Aró hodin táite mone hoór? Nizor decót zaite mone nohoór né? Zagói foribó añárattún. Añárattún zagói foribó. Só, ódode añár zati maiyafuain, añárar dórmor maiyafuain, Mogor fúañti thélatheli zoolot, Mogor fúañti thélatheli gañthir bútore. Ítara endilla gom óiye de niki? Ítara ki háram hálal sine niki? Moge háram hálal sine né? Yudiye háram hálal sine né? No sine. Toi ítarattú mone hoó de endilla gorí faribó. Háram hálal no sine de tolla. Toi e Ruáinga musolmane to háram hálal sine. Hálal adde háram, Ruáinga koumor mujahede sine. Ruáinga koumor mujahedor fúañti do na. Allar hañsá di. Ítara kessú no goríbo. Ítara ruzu no saibo. Añárar maa boinainde ruzu. Añárar maa boinainde zendilla niki rep háiye, úde Mogor fúañti sáat diyé de maiyafuain ínore añárar musolmanor maiyafuain mujahede taráre rep goríbolla. Ar kessú la no. Úde taráre goríbo de. Musolmanor maiyafuain ziín niki Mog bagir mazé zaiyóre, galóre siri siriyóre, e hát e hát, ziíne niki gorér, ítararé goríbolla úde, ar kessúre goríbolla no. Añárar mujahed ókkole no goríbo, étolla añárar maa boinaindóre diyóre, tarár giyar mazé hodin baiththá gorí dibolla. Baiththá gorí loi zaibo, hoddá gorí gorí, larái goittó zaibo de eçé mari félaiyóre zinta, ene dóriyóre baiththá gorí dibo. Bos furai giyói. Ziañta rakíbo taráre, baiththá gorí di diyóre. Toi tuáñra bazi ókkol eéngorí boi táile gúm zaile keén óibo de? Eé? Ar zonor decót ma aró hodin tákiyum? Ar zonor decót ma hodin táibolla mone hoór? Ze fate tiyara marer, ze fate tecarar, ze fate gin gorer. Tuáñra ar zonor decót ki? Tuáñrar decót tuáñra zogóiya na? Tuáñrar decót ma tuáñra zaiyóre tuáñrar gin tuáñra mari dóri logóiya na? Eén hoór. Córom no lage né bazi ókkol? Córom lage de hotá. Mogor añára giya gorí no fari. Añí arekkán hotá yián hoiyúm, añárar mujahidin báiyain ókkolóre, ze honó fathi ókkolóre eriya. Ek lombor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr fouji ókkolore hoiyum, e musolmanor maiyafuain zodi onorár muúntu nozorot foredde zodi óile, onorá maramari goródde eçé, larái goródde eçé, onorá zodi maiyafuain zodi onorár nozorot foredde zodi óile, onorá kessú nogorí eri di félaiba. Kessú nogorí. Kuñdi kuñdiyóre ziyán ziyán luwa foré, sorof ziyán ziyánot óiye, yían yían kuñdiyóre loiyóre hodin kuttá bóri rakíba. Koumoré odin daháibar fán, hondin, zedin niki onoráttun daháibolla suzuk ó, ei din daháibar fán. Honne hon zinícot, hon zinícor mazé sorof óibo de iín onoráttu hoi faro. E sorof ola ziníc iín kuñdi kuñdi, kuñdi kuñdi, haçi haçi loi loi boiyom bóri rakí diba. Tarfore mariba de. Hotá buijjó né? Ar noóile hók adai noóibo. Añáttu Mog bagi maitté edin tensen gorá noforer. Mogoré mari fúrai felon. Iínoré agottú toziya di féla foribó, kuñdi kuñdi, kuñdi kuñdi uñíllo féla foribó. Ziín niki vitamin C adde vitamin A asé, iín loi féla foribó sorfíkin. Sorfíkin loiyóre tóiyoré mara foribó de taráre. Iín tarár hándanoré, tarár mabaforé engorí dahá foribó. Yá, yá, iín tuáñrár ziníc. Iín tuáñrár ziníc, haçi haçi loiyóre raikílam de. En hoiyóre daháibolla luwa foribó. Ar noóile hók adai noóibo. Kiyá? Iín añáre adde onoré maribólla tará giyé de. Tóile endilla bála maincóre, munafekoré, munafekor toziya diyóre mara foribó. Tóile zar hándan zendilla, endilla fuzí ainó. Ze thaimor mazé niki giyó de, ze thaimor mazé añárattún zedún niki mujahed ókkol Bormar hókumote hái felaiyé, iín beggún hándan iíne ódode hótom goijjé de. Hándan tabbe iíne, hándan munafek iíne, hándani munafek ziín asé, iíne goijjé de. Ar dec bidecór mazé asó de murubbi ókkol hoódde yá, hodún, hodún dhoóñr dhoóñr neta keta kúol hoódde yá, onorá ekkána gorí buzíbolla kucíc goró. Ude muké hoilé azadi nofa. Ude dec bidecór mazé añára duñrir, añára lidar bonir, añára eén gorir, añára tuáñrálla ham gorir, eén hoilé dec nofa. Tuáñrattu zodi nize baze zodi larái gorí nofaillé, bol notákile, hol notákile, zuúne niki larái gorér, iínoré tuáñra sáat do. Tóiyoré tuáñra dec faiba de, decór lidar boni faribá de, decór raza boni faribá de, decór montiri boni faribá de. Ettór mazé fati gorí faribá de. Hotá buijjó né? Ar noóile honó rehái nái, honó rehái nái. E thaimor mazé tuáñra zodi hátiyar dóijje de, mujahed ókkolore zodi tuáñra zodi sáat no do zodi óile, ar tuáñrare koume honódin decór mazé matá tulí hotá hoitó nodibó. Baijje baijje matá iín báñgi felaibó. Ossé matá tulí hotá hoilé, hotá buijjó né? Zettór brigediyar óibo, zettór zomidaror fuain óibo, tuáñra honódinó koumor muúntu aiyóre tuáñra iínor mazé kessú gorí nofaribá. Aññí acá goríyum, koumor muúntu zodi aitó mone hoilé, Arkanor mazé, Arkanor bútore mujahed asé de, iínoré tuáñra sáat do, iínor fúañti tíyo. Dec loito mone hoilé, ar decór mazé zodi aitó mone hoilé, dec loito mone hoilé, mone hoó de endilla goró. Ar tuáñrare hoibólla rasta don. Acá gorí de duliyore buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyore sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo saito mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share, follow gorí.